Le voyage dans les yeux. Tels yeux sont des pays de glace, un climat nu, où l'on chemine son chemin dans l'inconnu. D'autres, des soirs de province pleins de fumée, où passent des oiseaux aux ailes déplumées, qui leur font ces plaintifs regards intermittents. D'autres vides, mais sous l'influence du temps, où la mer de leur âme à flots muets déferle, sont rafraîchis, profonds, mobiles comme une eau, flux et reflux du lent regard roulant sa perle. Or tout s'y mire en un reflet double et jumeau. Ceux-ci gardent le rose ancien d'un couchant rose, qui leur fut un moment d'amour essentiel, et s'effeuilla dans eux comme une vaste rose. Ceux-là sont bleus d'avoir tant regardé le ciel, et si ceux-ci sont bleus, c'est dans sang qui subsiste. Puis en d'autres, recels compliqués, il y a de vieux bijoux, de grands arbres, un clocher triste, des visages que trop d'absence délaya, des linges démodés d'enfants mortes, des cloches et des anges dont on devine les approches, à voir, au fil des yeux qui s'en sont tout remplis, leur robe comme un orgue au long tuyau de plis. Ah, les yeux, tous les yeux, tant de reflets posthumes, reliquaires du sang de tous les soirs tombants, cher aux toutes noces à promulguer ses bancs. Si tout chaque automne allégué de ses brimes, yeux, carrefour de tous les bus et résuments, fenêtre d'infini, calme aboutissement, car tout converge à ces vitres de chair nacrée, miroir vivant qui l'univers se recrée. Pourquoi les yeux, étant limpides, mentent-ils? Comment la vérité, dans leur indifférence, meurt-elle en diluant ces frissons volatiles? Nul n'en a vu le fond malgré leur transparence, et ce n'est qu'un cristal fluide, à l'infini, qui toujours se tient quoi? L'air sincère et candide. Aucune passion, aucun crime n'aride ce pouvoir dangereux d'être un étang uni. Ah, savoir. Si peut-on fier, source de joie, quand ils ont l'air d'un peu promettre de l'amour, ou ne sont-ils qu'un clair mirage où l'on se noie? Ah, savoir. Démêler l'ombre d'avec le jour, et connaître à la fin ce qu'ils peuvent enclore, derrière leur surface et derrière leur flore, sous leur nénuphar blanc, frileuse puberté, plus loin, dans le recul de leur ambiguïté. En vain veut-on trier le réel du mensonge. Les yeux, nus comme l'eau, resteront clairs aussi, bien que l'âme souvent où, pour savoir, on plonge, soit une vase au fond de leur azur transi. Mystère de cette eau des yeux toujours placide, en qui l'âme dépose et si peu s'élucide. Dans les yeux, rien de leur histoire ne s'efface. Rien n'est soluble. Tout s'avère à leur surface. Ainsi tels yeux ont l'air pauvres dorénavant, pour avoir médité d'entrer en un couvent. Tels sont en fleurs pour avoir vu des orchidées. D'autres sont nus de tant de fautes regardées. On y perçoit des courtisanes se baignant, et par leur phare perdu l'eau des yeux nacrés. D'autres,
pour être né près d'un canal stagnant, portent un vaisseau noir qu'aucun marin n'a gris, qui semble, dans eux, captif en des glaçons, prolongement sans fin, survie, aube lointaine, ciel qui met dans les puits de bleu caparaçon, nuages habitant les prunelles humaines. Tout le passé qui s'y garde, remémoré, tout ce qui s'y trahit qu'on croyait ignorer, les vœux qu'on viola, les seins que nous fleurîmes, et le regard qu'on eut en pensant à des crimes, et le regard qu'on eut, pris d'un dessein vénal, fut un instant, jadis, devant des pierreries, trésors qu'on troquerait contre ces chairs fleuries, et qui fait à jamais de l'œil les crins du mal. Car tout s'y fige, y dure, et tout s'y perpétue. Désir, mouvement d'âme, instantané décor. Tout ce qui fut, rien qu'un moment, y flotte encore. Dans l'air des yeux où s'y survit la cloche tue, et l'on voit, dans des yeux qui se croient gais et beaux, d'anciens amours mirés comme de grands tombeaux. Quelques femmes, dans leurs prunelles sensitives, ont des ombres et des lueurs alternatives. Il fait noir ou clair à leur guise. On dirait, derrière la cloison transparente des tempes, qu'on baisse tour à tour et qu'on monte des lampes. Au fil des yeux dormants qu'elle est cette forêt, dont les arbres, qu'on ne voit pas, mirent leurs palmes et leurs cimes une minute, en frisson calme, dentelle obscure dont ils sont passementés, frange, ombre qui vient de quelque rive adverse, au regard par cette ombre éphémère éventée. Une autre fois, quel ciel intime s'y renverse, dont les soucis que nul ne connaît font pourtant une tache de grands nuages pleins de pluie. Nuit et soleil, en un dosage intermittent, puis assombrissement total, lumière enfuie, tout s'y brouille. Rien ne survit à leur niveau, comme quand un grand vent a couru sur une eau. L'œil est un glauque aquarium d'eau somnolente. Tranquillité, repos apparent, calme pli, comme ceux qui s'éternisent dans les surplis. Puis tout à coup un trouble, une ascension lente, un désir qui vient faire une blessure à l'eau, moire d'une blessure élargie en halo. Ce désir s'évapore, un autre lui succède. Chacun des mouvements de l'âme en cette eau d'eau tiède est une ombre sous des vitres qui disparaît. On fuite comme avec des nageoires. L'ombre erre et s'argente dans la transparence du verre. Aquarium peuplé de songes en arrêt. Une pensée y nage à peine définie et retourne dormir dans des varechs couchés parmi les minéraux du crâne et ses rochers. Une autre pensée ose, et c'est une actinie, ouvrant dans la prunelle un coquillage fleur, mais qu'on l'effleure, il se reclôt avec douleur. Paysage qui change à tout instant, pensées qui sont des poissons noirs, des perles nuancées,
des monstres froids ou des infiniment petits, corpuscules dans le fond de l'être blotti, embryons de projets, vagues germes de rêves, émergeant d'on ne sait quel abîme mental, qui monte jusqu'à l'œil en assomption brève, et viennent animer cet écran de cristal. D'où vient-il dans les yeux cet occulte affluent? Des larmes, filets d'eau, ruisselets qui se mêlent au tranquille étang bleu pâle de la prunelle, source qui se divulgue en discontinuant, chapelet s'égrenant, gouttes accumulées. Or les vitres qu'un peu de pluie a granulées ont un trouble semblable, et tout s'y brouille ainsi. Mais pourquoi? Mais sous quelle influence secrète cette eau des pleurs amers est-elle toujours prête? Ce n'est pas que pour un malheur, pour un souci, même pas rien. Pour un orgue triste, une fuite de nuages, des lits qui meurent sans emploi, la source qu'on croyait capter au fond de soi, jusqu'au plein air des yeux est de nouveau déduite, et ces gouttes, colliers d'âme désenfilés, or qui les filtre une à une, ces larmes nues, élixir de douleur, né dans quel corps nu, et qui cristallisa leur mystère salé, en l'émiettement de semblables globules. Quels sables sont en nous, quel puits intérieur, d'où montent, en crevant, ces pleurs comme des bulles. Ou bien le crâne est-il une grotte en moiteur, d'où sourdent ces stalactites intermittentes? Ou donc le réservoir des pleurs, agrégat d'eau, quel circuit jusqu'aux yeux, au long de quelle pente? Ou donc, sur quel penchant du cœur, sur quel coteau, les vignes dont le vin remplit ses burettes, pour la messe de joie ou la messe de deuil. Sens divers et confus qu'ont les larmes muettes, peut-être sans raison autre que baigner l'œil d'un liquide qui vient de l'âme et s'y fiance, pour en rendre plus bleu et clair la faïence. Les yeux sont des bassins d'eau changeante qui dorent, où, parmi des frissons de mois remués, apparaît une flotte éparse de nuées, voiles blanches qui vont vers un horizon d'or. Mais parfois, certains grands nuages couleur d'encre s'immobilisent comme en quarantaine, au fond, de tels beaux yeux de qui l'étiage est profond, qui portent en eux ces nuages à l'encre. La gratte arborisée pleine d'une flore sous-marine, ainsi l'œil, on dirait des lacis, une géographie aux fleuves indécis que le verre, veiné d'ombre, aime d'enclore. Splendeur mate de la pierre opaque sous quoi, tout un spectacle intérieur qui se tient quoi, sang, feuillage, coraux, à travers de la pluie,
Gaz d'insectes morts dont l'aile mal enfuie, dans ce prisme jamais figea son petit vol. Reflet momifié comme dans de l'alcool. Or, si tel apparaît l'agate translucide, c'est que le millénaire regarde dans ses parois les vestiges des très antiques désarrois. Ainsi l'œil, plein d'anciens rêves dont il s'oxyde, plein de passé dont pour toujours il est imbu, souvenirs conservés dans ses pierres charnelles, que, pareil à l'agate, il agglomère en elle. Ah, tout ce qui survit sous son cristal embu. Quelle clarté, reflet d'étoiles ou de lampes, allonge dans les yeux de lumineuses rampes. Est-ce un feu du dehors? Est-ce un feu du dedans? D'un âtre intérieur plein de tisons ardents, ou d'une rue, au loin, pleine de réverbères, qui se mirent dans les yeux sombres chaque soir, et leurs sons comme des parures viagères. De quoi sont clairs les yeux? D'où vient dans l'encensoir la braise en feu? D'où vient la lave en ces fioles? Sont-ils les jardins noirs ouverts aux lucioles? Sont-ils le champ gelé d'un télescope? Écran d'une silencieuse armée en marche d'astres qui défile parmi le verre en sinacrant. Piège où, tout intégral, vaste ciel, du temps castre. Ou bien sont-ils des fenêtres d'orphelinat, se voilant contre le dehors et tout en quête de rideaux vaporeux, mousseline en frimas. Mais, parmi cette neige, une flamme empiète, écho d'un foyer rouge et qui somnole un peu, plus au fond, tout au fond, dans la maison de l'âme, où vont et viennent et s'assoient autour d'un feu, les passions, avec leur visage de femme. Dans l'eau tiède des yeux tranquilles combien j'ai, souvent, le soir, plongé mon visage et nagé dans leur silence, vers une rive inconnue. Mon âme s'y sentait toute légère et nue, et délivrée enfin des pesanteurs du corps. Autour d'elle, pas même un cercle de ces moires, qui dans l'eau, pour un souffle, un éveil de nageoires, s'élargissent comme les sons mourants des corps. Nul trouble dans les yeux à cause de mon âme, tant elle nage doux, tant elle insiste peu, et soudain se libère en leur infini bleu, devenue une brise, un parfum, une flamme, une fleur, tout au plus un vierge nénuphar, que, sans savoir son âge où s'il pèse, l'eau porte. Ainsi mon âme, en l'eau des yeux noyant son phare, toute fraîche, croit qu'elle a fini d'être morte. Celui qui dessina ses têtes au fusain en rehaussa d'un peu de couleur la souffrance. Leurs lèvres, comme en un vitrail diocésain, sont closes,
on dirait des fermoirs de silence. Mais leurs yeux froids et l'argent à l'eau, ses yeux bleuis, pareils à des bouches dans l'eau, appellent comme en se noyant quelque Ophélie. Yeux dilatés, bijoux pâles de la folie, princesse d'Elseneur ou de l'Escurial, dont la tristesse en ses fusées noirs persévère, victime reposant sous la pitié du ver, comme au fil d'un tranquille étang seigneurial, yeux qui durent parmi ces figures mornées, tels les joyaux dans les couronnes en exil, les couronnes sans but des reines détrônées. Ses faces, lit défunt, mais l'œil est un pistil où la vie est continuée se résorbe. La lune vit, ayant des yeux tels dans son orbe. Ah, ses yeux, les clairs de lune qu'ils ont été, yeux fixes qui font ces têtes hallucinées. Des yeux qui furent morts, mais ont ressuscité, et gardent tout, ciel bleu, fleurs emmagasinées, tout le vaste paysage d'après-midi qu'ils ont capté durant la suprême minute, mais dont l'amas d'eau vive, absorbé en leur chute, n'a pu détruire en eux le mirage agrandi. Yeux de reflets et de verdure délayés, yeux remontés à la surface, revenus, avec un tatouage au fil des globes nus, et qui dit ce que médite une noyée. Mon âme dont les yeux languissements dérivent, les yeux vastes et frais, comme emplis d'une eau vive. Mon âme y vogue à cause aussi d'un certain bleu, qui dans les yeux, ainsi que dans l'eau, semble vivre. Le bleu du ciel au fil des yeux qui flottent un peu, et mon âme entraînée en eux se plaît à suivre ces petits golfes clairs dans les roseaux des cils, ces bords des yeux pareils à des anses de joie, où mon âme en partance, un moment, s'attermoie, avant d'appareiller pour de lointains exils. Bord des yeux, bord de l'eau, transparence bleuie, multiplication fragile des reflets, cristal prêt à mourir, vent, si tu les raflais, fraîcheur où la clarté de la lune est rouille, silence plein de nacre et plein d'herbes semblant, une flore inconnue soudain révélée, un climat autre où la verdure est niellée. Ah, ces bords frais des yeux où dort un sable blanc, mon âme, triste du départ, y temporise, prétextant la marée ou l'absence de brise. Ici dorlote encore une minute à voir, tant de reflets parmi ces bords de nonchaloir, puis démarre vers la haute mer des prunelles. Mais quel monde nouveau, quels pôles sont en elle, et qu'est-ce qu'on rencontre au bout des yeux quand on s'enfonce par-delà leur ligne d'horizon. L'œil qu'on croit enchâssé comme une calme opale, et prisonnier dans les paupières de chair pâle, et libre par leur nu, s'évade quelquefois
si les monte une bouche ou le son d'une voix, exode tout à coup d'une large prunelle, qui, d'un visage cher, réellement descend, avec tous les reflets de l'horizon en elle, proche de plus en plus, si proche qu'on la sent, quand, aux heures d'amour, elle fait ce prodige d'être comme une fleur qui quitterait sa tige et d'abolir l'espace entre les deux amants. Regard qui bouge et vient, qui se pose et caresse, plus formel que nos lèvres ou des attouchements. Sensation physique qui s'appuie, ivresse de la chair se pâmant sous ce baiser de l'œil. L'œil voyage, il franchit le temps et la distance. Même les morts envoient vers nous l'oreille en deuil, qui, des lieux d'autrefois conservant l'accointance, revient un peu dans nos chambres, comme au parloir, et pleure avec la pluie aux vitres dans le soir. L'œil des absents aussi, que le vieux miroir garde, émerge, se déclôt comme d'un bassin nu. Éclat d'astre lointain jusqu'ici parvenu. C'est avec ces yeux-là que l'ombre nous regarde. Que d'autres yeux qui sont insistants ou distraits. L'œil de l'enfant que nous fûmes, l'œil des portraits, l'œil en rosace d'une église de village, l'œil aveugle des puits vitrifiés de gel, l'œil de la lune, l'œil des choses sans visage, l'œil des passions, l'œil du remords, l'œil d'Abel, dont les pleurs de Caïn lotionnent la plaie, l'œil de Dieu redoutable en son triangle en or, dont la fatalité géométrique effraie. Ah, tous ces yeux, tant d'yeux, en est-il point encore? Prunelle à venir, prunelle pressentie, où le mystère habite, ainsi qu'en des hosties, car leur forme immense et transsubstantiée, et ses yeux présumés que ma chair sensuelle, quand ils m'ont, dans des soirs tristes, communié, n'est-ce pas comme un peu de présence réelle? En dépit de longs canaux et de marais, les yeux sont, eux aussi, baignés d'un charme frais, que leurs yeux remémorés de Flandre et de Hollande, qui paraissent mouillés, influencés par l'eau. Yeux comme un petit port avec un seul bateau, qui s'avoue humble, et que nul trafic n'achalande, mais dont le calme heureux contribue à polir les reflets d'alentour qui s'y viennent pâlir. S'ils sont ainsi, c'est à cause de l'eau voisine qui les fait à sa ressemblance, y propageant son aspect de miroir et de fluide d'argent. Donc, comme un port, cette eau des yeux emmagasine les horizons et le paysage adjacent, dont le mirage en sa transparence descend. Le ciel y réfléchit ses teintes sans durée. On y perçoit aussi, comme sur un vélin, l'enluminure en or d'un vieux quai, d'un moulin, et toute l'ambiance y vit, miniaturée.
reconnais de suite à certains vagues signes quels yeux ont déjà vu mourir. Certains plis, comme on laisse dans l'eau quelques fuites de cygnes. C'est fini, l'eau quiète et tous les bons oublis. Chez les mères, surtout, au deuil indélébile, dont sont morts autrefois les enfants trop débiles. C'est dans leurs yeux qu'elles les ont ensevelis. C'est dans leurs yeux que pour toujours elles les gardent, comme dans des berceaux lentement abolis. Alcôve de miroir où leur départ s'attarde. Ah, qu'on ne parle pas trop près de leurs yeux, où les deux enfants morts sommeillent parmi l'anse, que leur font ces yeux frambrés de cils soyeux. Abîme de tristesse, yeux en qui se balance le repos des petits enfants qui ne sont plus. C'est là que flotte, avec des flux et des reflux, ce qui subsiste d'eux, reflets, sillage ou cendre, et dans les yeux de leur mère, dans ses yeux d'eau, ils dorment, enfonçant leur immortel fardeau, qui transparaît, lent, continue à descendre. Yeux d'aveugle, ils sont tristes, l'air d'une plaie. Yeux nuls, sans effigie, éteints qui se délaient. Yeux d'aveugle, jardin où la vie a neigé. Yeux plus vitreux que ceux des morts. Ah, qu'ils sont tristes, nus comme les tonsures des séminaristes. Haut d'un canal que nul bateau n'ont imagé. Patènes qui jamais ne mireront la messe, et les cierges et des lèvres d'enfants de cœur, veilleuses sans clarté, fioles sans liqueur. Depuis quand sont-ils nés dans cette ombre, ou bien est-ce qu'un obscurcissement graduel, tel le soir, aux l'usure, tel un tissu réincorpore, les roses lilies, le bredon sur fond noir, bientôt s'unifient en étoffe incolore. Ah, qu'ils sont tristes, qu'ils sont tristes. On dirait des scellés apposés sur une tête morte. Ses yeux, sans plus jamais qu'un seul regard en sorte. C'est, sans teint, un miroir qui s'étiolerait. C'est, sans jet d'eau, la vasque immobile qui gèle. C'est, derrière une vitre, une hostie en prison. Ah, ces yeux, on frissonne au bord de leur margelle, puis d'infini. Que bouche un si calme glaçon. J'ai gardé dans mes yeux, comme un thésauriseur, l'or des moissons, l'or des chevelures, ainsi dont mon âme fut seule à savoir la douceur, un couchant dont le rose à mon gré ressuscite, puis tel signe au clair de la lune nageant, des signes de Quilel à la forme des harpes, harpes de long grain aux musiques d'argent. J'ai gardé dans mes yeux de bleuâtres écharpes, vapeur des temps, brouillard que la pluie a broché,
et d'où montent des fonds de ville, des tourelles, qu'une guirlande en fer d'Angélus lie entre elles, et je marche portant dans mes yeux ces clochers. Puis un soir, en voyage au bout du crépuscule, j'y garde encore des ciels, des arbres et de l'eau, des femmes que l'absence au fond de l'œil accule, toutes tristes comme des lits dans un préau, puis des noces en blanc, des baptêmes, la moire sous la brise d'un vieux canal horizontal. Ah, ces reflets dans l'œil, c'est toute ma mémoire. Un souvenir plutôt physique que mental, réverbération d'enfance et de voyage, dessin figuratif des heures qui s'en vont, survivance toute visuelle qui font de mes yeux comme un grand reliquaire d'images. Les yeux des femmes sont des Méditerranées, faites d'azur et de l'écume des années, où l'âme s'aventure en sa jeune saison. Quelles mers sont là-bas, derrière l'horizon, qui déferlent autour de ces îles jumelles, en quel golfe atterrir au fond bleu des prunelles. L'infini se recule en un roulis berceur, et l'âme part, dérive, en proie au vent rebelle, s'extasiant parmi les yeux des femmes belles. Mais parfois l'ouragan convulse leur douceur, et l'âme va toucher les récifs des traîtrises. Elle se heurte à des banquises de froideur, climat gelé, glaçon, brouillard, région grise. On navigue soudain sous un rouge équateur, flamme d'orgueil, corail sanguin de la luxure, feu convergent de fleuves chauds qu'on ne voit pas, que d'embûches cachait ce piège qui s'azure. L'âme est désemparée en de muets combats, et bientôt se met-il, abandonnant ses voiles, vidant ses filets noirs de sa pêche d'étoiles, sacrifiant ses mâts pour se sauver un peu, jetant cargaison, or, tout dans l'abîme bleu. Enfin, un soir que c'est la fin de sa jeunesse, l'âme s'amarre. Elle est édifiée et cesse d'appareiller parmi les beaux yeux spacieux. Hein, c'est l'heure d'aller voyager dans les yeux. Le sommeil met aux yeux un teint spirituel, grâce auquel leur miroir exigu se prolonge, par-delà la mémoire et le temps actuel. Ils voient plus loin et mieux, tandis qu'on croit qu'ils songent. Tout l'univers joue en ces glaces sans fond. Ah, les pauvres regards, si nus durant la veille, dans les yeux endormis, un beau signe appareil. Ces ombres soudains que des nuages font. C'est un bonheur en fuite, un malheur qui s'avance. L'automne s'y mélange à des roses d'enfance. On se voit mort, tandis qu'on se revoit amant. Ce n'est plus le présent seulement qu'on reflète. Sur l'eau frêle des yeux court un pressentiment. Puis l'âme a revécu ses lendemains de fête. Au rêve, toute la destinée apparaît, car le sommeil a fait en nous du clair de lune, où toute notre vie afflue et ne fait qu'une. Vieux souvenirs tels que des corps dans la forêt,
Mot futur dont on sent le vent de l'aile presque. Le passé, l'avenir, en une seule fresque. Phénomène du rêve où tout s'unifia. L'espace est fondu dans le temps qui s'abroge. Est-ce qu'on sait encore les pays qu'il y a? Et, comme un puits tari, se dénude l'horloge. Rêver, ça se prévoit en son éternité. Vie anticipative, ô fantasmagorie. Patrimoine divin qu'on aurait escompté. N'est-ce pas, pour notre âme, une avance douarie sur sa vie mortelle et sur sa part de ciel, que cette clairvoyance au-delà du réel, ô prunelle soudain devenant plus lucide, car le sommeil pourrait capturer l'horizon, à verser sur leur plaque inerte ses acides, et l'homme endormi voit par-delà sa maison. Mais au réveil, ce teint spirituel dégèle. Ils fond, et l'œil d'éclos n'est plus qu'un miroir frêle. Miroir quotidien et borné dans le teint, et suffisant aux fins de la vie ordinaire. Pain sorti du sommeil, et qui ne mire guère que les chambres et les seuls arbres du jardin. Tels yeux parfois ont l'air plus vieux que leur visage. Et même s'ils sont clairs, même s'ils sont rieurs, à leur fatigue on les soupçonne antérieures, et venus là s'ancrer après de longs voyages. Regard âgé dans un ensemble puéril, les yeux sont un octobre et la bouche un avril. Eux sont pleins de feuilles mortes, elles de roses. Le contraste entre eux est presque un désaccord. Vous trouvez un visage unifiant son sort, dont les lèvres avec les yeux se soient décloses, et dont la voix serait de la couleur des yeux. Il faudrait pour cela des yeux qu'on inaugure, qui soient neufs, et en même temps que la figure, au lieu de ceux qu'on a, fanés par tant d'adieux, dont le sort aboutit, pour faire un moment halte, à s'accoupler sur tel profil qui s'en exalte. Yeux dont on ne sait plus l'âge, errante lueur, astre déchu sans cesse en route, yeux migrateurs, joyaux qui tour à tour ornettent une couronne, passent dans un bijou d'église, et migrent dans un anneau, sans savoir quel or les environne. Joyaux, yeux, qui dira à vos clairs antécédents? Car les yeux, eux aussi, comme les pierreries, vivent d'un destin propre, ont en eux leur féerie, contemporain du luxe âgé de nos aïeux, concomitant de je ne sais quel astre vieux. Ils possèdent comme une âme rétrogradée, fait d'antique azur, fait d'une perle évadée. Ils n'ont rien de terrestre et rien de temporel, certi et desserti, depuis des lointains âges, dans la métempsychose éparse des visages. C'est aussi par ses yeux que l'homme est immortel.